Hello, my wonderful people. My name na Uwa. For this video, I wan talk about fake agents, 419 people wey go talk say they wan help you bring your person come Italy. At the end, visa, they no go give them. Even Italian embassy for Nigeria sef, they no go there, no carry them go there. Money you no go see. Make una dey very careful because they many now. Many people don call me, tell me say they don chop their money because say they see agent wey wan help them carry their person come Italy. At the end, money they no see, visa they no see. So for those of una wey dey Italy for here, maybe you no get document to take bring your person come. One even tell me say he wan bring him wife, he never get document. The other one say he wan bring him two brothers. While the other one say he wan bring him children come. The agent dem say make dem no worry, they go help them. At the end, they no see money. So wetin dem dey do now be this one. They go tell you say they go help you. So they dey work together with those wey dey dey Nigeria. They go give una Nigeria account. So two of them for inside, they don, one they chop am 3 million naira. They don say they wan help am bring the two brothers come Italy. 3 million naira, 1.5, 1.5. The other one na about 2,000 euros. While the other one na about 1,800 euros. Na dem chop. At the end, no visa. So the way say they don be this one, they'll tell you say they will help you bring am come. They will give you Nigeria account. So make you put money. They'll give person number for Nigeria where you go dey call. At the end, your family member, they no go even go embassy at all. One for inside, the passport wey they send give am, he no see am again. That is, the passport, the person don carry am comot. Una only God know wetin he wan go use am do. So he come go meet them, say make they give am the money back. He say no get money. They no go give am the money back. So he come say he wan go report to police, say they don chop their money. They tell am say make go report to police. The name wey dey the account no be their name, na Nigeria account. So they no fit do anything. Abeg, my people, those of una wey still dey call me say una wan bring una people come, make una dey very careful, open una eye, because some no even get documents, say they ask me they wan bring their person come. I no know about that one. So make una open una eye well well, because 419 dem many now. They dey chop people money. I know you wan bring your wife, you wan bring your husband, but you no get the document, you no get the requirement wey you need to bring them come for true family reunion. Dey very careful. Any agent wey tell you say he wan help you for a student visa, make take come, or he wan help you for tourist visa, make una dey very careful. Make una no go chop una money, because they don chop many people money. Na only family reunion na I know. Any other way of visa, I no know, because family reunion, you go get your document for here wey you take apply for nulla osta. That one dey legit. Na 1 year visa they dey give them. Once they reach Italy for here, wey be say you carry them go prefettura to take apply for resident permit for the person for Italy for here. Any other way, I no know. Make una open una eye, make una no go fall in the hands of 419 people. Thank you and remain blessed.